He waiata ā-kapa, he waiata takitahi, he pūrei noa hoki te mahi ki te ahurei o Tauranga Moana. He kapa haka te kai, ā, he taupatupatu te kai, he kōrero Māori, he reo Māori, he tikanga Māori, he mahi Māori te kai a te hunga rangatahi. Nō reira, kei hea he ātamira tua atu i tēnei, hei whakatauira atu mā rātou ki te moana whānui kua tae mai nei, anei te reanga hau, anei tā koutou i manako ai i roto i ngā tau, anei e pihi mai ana. Hei tā Aukaha Kakau, he kaupapa e whakakotahi ngā hapū me ngā marae maha o Tauranga Moana, ā, ko te aranga hoki o te hunga rangatahi te kaupapa here. Mō te wāhi ki te kapa haka, i whakatau rā mātou kia, kia heke iho te pakeke o ngā kaikaranga me ngā kaikōrero i te 25 tau te pakeke. E āta mōhio ai, e āta kite hoki ai ngā kaumātua, oh anei tētahi puna hei nanaotanga atu mā rātou. He Māori hou rātou. He Māori rerekē i a tāua, he Māori rerekē i ō tātou kaumātua pakeke. Nō reira, koinei e tukituki haere ana ngā whakaaro o ia whakatipuranga he hiahia kei roto, engari i ētahi wā me noho, ka kīia ake rā e rua nā taringa, kotahi te waha, me pērā te whakaaro i ētahi wā. Ka whai wāhi a Ngairo Eruera ki te pae taupatupatu o tōna marae, ā, hei tāna, e koa ana tōna ngākau ki te rongo i te reo Māori e rere ana. Mā te aha mēnā ko te kōrero Māori te reo whakahaere i waenganui i ēnei tū noho ana ki te kai he kōrero Māori, haere ana ki te tono kai, ki te hoko kai he kōrero Māori. Kei reira kē te oranga. Kei te pai anō te atamira, kei te pai anō ō tātou marae e hika mā, kei te pai ō tātou hui. Kei te pai te āhuatanga ki ō tātou whakapono ki ō tātou hāhi, engari ke konei kē te pito mata e tino tipu mai ai tō tātou reo. I tōku titiro kua āhua ngaro haere tērā āhuatanga, ā, te noho a te rangatahi, a te tamaiti, a te mokopuna ki ngā rekereke o ngā kaumātua tonu. Kei ngā mātua te hē, kei ngā kaumātua rānei te hē, kei a mātou, kei te hunga rangatahi rānei te hē, e aua. Koakoa ana te wairua o ngā hapū me ngā marae maha o Tauranga Moana ki te ahurei nei. Hei te tau 2027, tu anō te kaupapa. Te Kawa Pāora, māu kaha.